Malemda ikoi pumnamukpu thawai hapiriba Numitki Mangal Mangkhigadra mi painari hiramasing matangda paudamam taminasi miyoiba amadi malem asida leiriba jiba khudimakta thawai hapiriba aikhoigi amata ngairba numitna Mangal pibagi thabak sahi kharagi manungda Mangkhigadra haibagi mi paiba scientist kayagi puningda phawba honarakle aikhoina imagination tawduna yengsi karigumada nongdon thakta tholiba aikhoina nungsina korau haina mi gaujariba numit asina taibang Malemda mahana pibiriba Mangal asi pibirakpa lepkhrabadi aikhoi karamba punsi mahing amada lengani mit wisilaga khallubada akibagi masak oiri tongan ba tamthiraba laina kaya polakpaga loinana miyoiba jati yauna lengli paliba jiba khudingmak mangkhiba yabagi akiba leitaba sunatte aikhoina numit hana kaujariba star asi hydrogen amadi helium gas na punsilaga semba posak amani aikhoigi numit star asi sahi billion 4.603 sure mahaki surface temperature asina celsius degree lising manga ga samga yankhaini aduga malem prithvi digi saurana million 149.6 km hena lapna lai ikui kuidringi mamangda nasa ke hubble telescope na numit ki anobo photo ama namki photo dugi matungina aikhogi star numit asigi punsi kayam ko ni hingkhigani haiba wafam scientist singna khana nainabagi tangai phada wafam lagli aikhogi malem ima artagi light year lising amaga sahum humdra hena lapna NGC 2438 ko planetary nebula ko ba numit ko star amasulai planetary nebula haiba posak asi numit ko star kaya si kibadigi tholakpa masing yamlaba gas na punsilaga sembani numit ki punsi asi mangonda yaujariba hydrogen gas sing loi kibadagi siba haibadu oigadauri madugi matungda space ta supnagi angoba dot amaguna laikigani aduba hauzik phawbagi oinadi aikhogi numit star asigi mapunsi kayam sangna sahi kaya hingmu ngamkhigani haibagi sab sab wafamdi scientist na puthokpa ngamdri aduba sahi kharigi manungda numit asi soidana sikhiba yana leire haibasidi scientist na sauna singnaba ama leire masigi maram kaya ama lai madugi matangda scientist na yamna kanna khanna neinari amaromda numit star ki photo lorkhiba hubble telescope ki sahi yam silakpa maramna mathau nithina torapa ngamdabagi problem amasu scientist na mayoknari repair torbasu hubble telescope hanagon mathau toba ngamdri hubble telescope asi nasa na kumjali sing magasamapan maudrada launch tawkhibani hauzik nasa na hubble telescope ki mahutta anoba powerful oiraba advanced technology yarba James Webb telescope ama launch tawnaba thaurang tawri anoba telescope asi launch tawduna mathau toba horolabadi numit ki pusi kayam kuina hingma ngamkhigani haibagi saurapa sahi phawba haiba ngambagi thajabal lai aroibada ngasigi pawdam gi video yengbirba punamangpu thagatchari